ette sealt kohe keegi Tammeka meestest. Tuleb uust senderdus, aga nüüd Paide kaitsed löövad pallist ohtlikult mööda ja seal on pall kukkumas Tammeka meeste jalale, nii nüüd mis seal nüüd ja on? Ja siit tuleb penalt. Ja tuleb penalt ära siit. Lööb üle nagu nii, öeldakse kõrvalt. Vaata, mis tuleb. Ei löö Tiirik üle. Tiirik lööb ära ja Tiirik kiib Tammeka 1-0 juhtima. Kristjan Tiiriku viies värav sel hooajal ning ma arvan küll, et mängule tuleb see ainuke kasuks. Tiirik lööb värava Paidelega esimeses omavahelises kohtumises lööb ka nüüd ning see oli meil siis 29. minut, kui Kristjan Tiirik viib Tartu Tammeka 1-0 juhtima ning siit tuleb täna veel mängu. Ja Kristjan Tiirikule siis kui puhas õppimise koht meistri liigas. Ja nüüd on sealt võimalus tekkima startlastel ning Tiirik läheb jälle pikalt. Tiirikud sööd keskele ka veel ja kas tuleb sealt 2-0 ja tuleb ära 2-0. Perfektselt realiseeritud vasturünnak tartlastelt ning selle lahendab Mikk Valtna ära sealt keskelt ning muidugi Tiirik oli mees, kes selle asja sealt algatas ja Tiirik tuli pikalt ning Meelis Rooban on jälle kõvasti seletamist seal oma kaitsetega. Saab jala käima ja nüüd päris ebaõnnestunud välja löök Pehterilt, aga Laabus aitab edast välja. Ja aitab lausa niivõrd hea söödu ka edast välja, et see pall on karistusalas ja seal on nüüd pall värava ette ja kas tuleb sealt ära Tartu kolmas ja tuleb ära Tartu kolmas ja see mäng on sellega tehtud. Kristjan Tiirik saab siit veel väravaga kirja sellest olukorrast. Ei, andestust, mitte Tiirik, Rasmus Tauts. Rasmus Tautsile läheb siit värav ning 3-0 Tartu Tammekale ja nüüd on see mäng küll tehtud ja Meelis Rooba võtab kahe käega peast kinni siis see penalti olukord, kus Kevin Rääbis maha tõmmati ja Kristjan Tiirik realiseeris ning nüüd Tauts läheb ja kas sealt saab veel teise väravagi selles mängus kirja. Hea töötaja Rasmus Tauts ja läheb veel ning söödab nüüd keskele ja sealt tuleb löök ka ja sealt tuleb ära 4-0 ning Kristjan Tiirikult teine värav selles kohtumises kokku peaks siis Tiiriku arvel olema neid juba 6 tükki sel hooajal kõrgliigas pole paha saavutus ning Tartu Tammeka on suisa purustamas siin Paide linnameeskonda 4-0 ja muidugi vaatame, millise eeltöö teeb Tauts ja no selle koha pealt.